Diolch am y Cris a deles ti, caries ti gwachodau ni a'n hau gyfer o'n liw. Croeso arbennig i chi i'r gell heddiw ar ddydd Gwener y Groglith. Ie, da ni wedi cyrraedd penwythnos y Pasg a'r cyfle i ddathlu fel Cristnogion. Y pwyslais ar ddydd Gwener wrth gwrs ydy cofio. Mae yna ryw ddwyster yn perthyn i'r cofio heddiw, yn wahanol i'r Sul. Pryd bydd y cofio'n llawn llawenydd ar y Sul, buddugoliaeth ydy'r thema, am fod tristwch wedi cael ei droi'n llawenydd gydag atgyfodiad Iesu. Ond heddiw, cofio'r groes ydy ni. Y groes yw wedi bod yn symbol mor adnabyddus trwy'r byd i gynrychioli Cristnogaeth ac i fod yn arwydd i Gristnogion yn falchio ynddo. Ac o bob symbol gallai pobl sydd am ddenu eraill i ddilyn Crist, dyma'r un mwyaf anhebygol. Go bryn y bydde Saatchi a Saatchi'n awgrymu y symbol yma fel rhyw ymgyrch hysbysebu. Ond i ni sy'n dilyn Iesu, dros ar un symbol gwell. Gadwch i ni ystyried, pam croes? Croes pwy ydy hon? Wel, croes troseddwr ydy hi. Mae'n debyg mae'r ymerodraeth Rufeinig nath berffeithio hwn fel offeryn i gosbi rhai oedd yn cael eu cyfrif yn elynion i'r deyrnas. Roedd gwahanol ffyrdd wedi dyfeisio i ddelio gyda throseddwyr, bydda'r rhai'n cael eu carcharu. Eraill yn cael ei gwerthu fel caethweision neu taflu i'r anifeiliaid, roedd y chwip yn offeryn creulon fedrai adael i ôl am oes ar y rhai oedd wedi cael yn euog o ryw drosedd. Ond y gosb oedd yn dangos eich bochu'r math gweithaf o droseddwr oedd y groes. Oedd yn golygu poen ofnadwy. Yn farwolaeth fedrai gymryd amser hir, hyd at 3 diwrnod, ac wedi ddyfeisio i greu'r cywilydd mwyaf i'r troseddwr a'i deulu trwy gael ei wneud yn sioe ger bron y byd. A dyna pam fod Paul yn deud i'r groegwyr, sef y byd oedd wedi cael ei reoli gan yr Rhufeinwyr, i'r groegwyr, oedd y syniad o rywun ar groes fel arwr neu waredwr yn ddim ond ffylineb. Arwydd o fethiant yn wyneb grym Rhufain oedd cael eich hongian i farw mewn cywilydd ar groes. Ond oedd hon yn groes i Iesu. Mi gafodd degau o filoedd, hyd yn oed gannoedd o filoedd i croeshoelio, ond da ni'n cofio amdanyn nhw. Un groes yn cael sylw, croes Calfaria. A'r rheswm am hynny oedd pwy oedd yno yn marw wedi gondemnio fel troseddwr. Neb llai na'r arglwydd Iesu ei hun. Dyma'r un y dywedodd Duw amdano, hwn yw fy mab yn yr anwelyd, ynddo ef yr wyf yn ymhyfrydu. Dyma'r un drodd ddŵr yn wyn mewn priodas, dewelodd storm ar y môr, a gorodd lygaid y deillion, gododd y cloff ar ei traed, iachawdd wahangleifion. Dyma'r un a felodd yn llaw merch Jairus, a'i chodi o wely angen fyw, ac a alwodd Lazarus o'r bedd. Ie, dyma Emmanuel, y cyhoeddodd angylion ei eni uwch ben bryniau Bethlehem. Yr un y plygodd y doethion o'i flaen i'w addoli wedi iddyn nhw cael eu harwain yno gan seren. Dyma'r un na wnaethau gam erioed. Yn cael ei grogi fel troseddwr mewn cywilydd, ac arweinwyr crefyddol i'w wlad yn i'w wawdio i'w watwar. Ac wrth gwrs i'r Iddewon, roedd cael eich crogi ar bren yn arwydd sicr o felltith Duw. Felly, roedd awgrymu fod hwn yn waredwr i'r Iddewon yn dramgwydd. Ond hawliodd Iesu i le arni. Ni ddaeth mab y dyn i'w wasanaethu, ond i wasanaethu ac i roddi ei einioes. Dyma'r bugail yn rhoi ei einioes dros y defed. Dyma fab Duw ei hun yn hongian ar y groes dan felltith. Croes troseddwr, croes Iesu.
Ond mae yna un arall fedr hawlio y groes hon. Dyma fy nghroes i. Mae fy enw i arni. Oherwydd, os na wnaethau Iesu gam erioed, fe wni fy mod i dro ar ôl tro wedi cerdded allan o lwybrau Duw. Nid fy mod i'n ddihuren mawr yng ngolwg y byd, sdim rhaid bod yn llofrydd neu'n dreisiwr i fod wedi crwydro. Fe soniodd yr apostol Paul am y ffordd roedd o wedi bod wrthi'n ddyfal yn ceisio cadw'r ddeddf. Erioed wedi plygu i ddelw unrhyw ddew arall. Wedi anrhydeddu i rieni, heb bod i nebu, heb ladd na lladrata. Ond yna fe ddoth ar draws y gorchymyn olaf. Na chwennych. Ac aeth hon fel saeth i'w gydwybod. Oedd yn sylweddoli na fedre osgoi'r condemniad roedd y gorchymyn hwn yn ei roi arno. Ac wrth gael ei gondemnio am hyn, roedd yn sylweddoli fod wedi torri gorchmynion eraill i gyd. Clwsach ddywedyd, na o dineba, ond rwy fi'n dweud wrthych fod pob un sydd wedi edrych mewn blys ar wraig, eisoes wedi cyflawni godineb â hi yn ei galon. Ac yn ei galon mi oedd o wedi dwyn, wedi lladd, ac ie wedi gosod i fyny delwe ac eilunod dir if. A dyna'n hanes ni i gyd. Troseddais fil o weithiau, mae nwylo'n goch dan waed a ddeddfau wedi sathru yn deilchion dan fy nhraed. Ac felly wrth edrych ar Galfaria, fe wela i dau'r croes, ac ar y ganol, rhwng dau leidr, fe wela i fy enw fy hun. Ond Iesu sydd yno, yn fy lle. A dyna pam mae Good Friday ydy dydd Gwener y Groglith i mi. Amser i oedi, amser i edifarhau, ond amser i ddiolch fod y felltith yr ydw i yn ei heiddi wedi disgyn ar yr un gymrodd fy meiau i gyd a thalu'r pris llawn amdanynt bob un. Mae enw Calfari fi gynt yn wradwydd mawr yng ngolwg fennaid i yn fwy na'r nef yn awr. O ddedwydd fryn, sancteiddiaf le dderbyniodd ddwy fel waed y neb. Rwy'n caru'r hyfryd awr. Mi gara'r hyfryd le, mi gara bren y groes fi ar ei ysgwydd e. Wel dyma'n Nghrist a dyma'n mhen, ac oll a feddaf ar y pren. Ffarwel degannau byd. Ma'ch tegwch hyfryd iawn oll yn diflannu ynghyd ar Galfari brynhawn. Mae da a dyn, maint ei grym, yngwydd y groes yn mynd yn ddim. Gadwch i ni weddio. Diolch Arglwydd am gael gweld dydd Gwener y Groglith unwaith eto. A chyfle i gofio am yr un gymrodd yn lle ni ar groes Calfaria. Helpa ni o Dad unwaith eto i roi yn ffydd yn hwn, i di beidio pwyso ar yn cyfiawnder yn hunain, sydd fel bratiau bydron, ond yn syml i bwyso ar drygaredd yr un yn carodd i'r eithaf. Amen. Yma gyda ni gyfarfod bach yn y capel am 9:10 bore yma, ac wedyn dydd Sul. Dowch os mynwch i ymuno efo ni yn yr oedfa am 9:10, pryd y byddwn ni'n cael llawenhau bod Crist wedi atgyfodi. Diolch am y groesio, diolch am y pris a deles ti, caries ti gwachodau ni a'n hali, dyfeddol i'w dyras. Diolch am dy gariad, diolch am dy ddŵr i loglir, yn dywed ei olches ti, cofleidiais ti a thoddenod ti a thras. Teilwng i'w yr oed, ar ei orsedd fi, fydd ddigon o'r coronw di, a'r holl coronau'n llun.
blessed